Ruines d'avenir. Éphèse. Chers amis, je vous écris depuis l'île de Patmos pour vous donner du courage et pour vous réconcilier. C'est la crise de l'Église. Tout se fend de toutes parts, mais il faut tenir le coup. Au milieu du ciel, je vois un agneau avec 7 cornes et 7 yeux, avec des pattes habiles comme des mains, qui détachent un des 7 sceaux. Sur un parchemin roulé surgit un cavalier blanc. Avec la trompette en ut, un ange sonne le glas, et il tombe des averses, de grêle et braises mêlées, avec des caillots de sang qui incendient les forêts, les prairies et les jardins. La tente du témoignage s'entr'ouvre et j'en vois sortir un ange vêtu de lin, portant un fléau pour battre le blé lors de la moisson, à qui le lion supérieur confie la coupe d'ulcère. Des anges montants, descendants, portant messages et flammes, récompense, châtiment, l'un au zénith déclamant « Voici la bonne nouvelle, le jugement véritable ». Corps de lion, 6 ailes d'aigle, le visage d'un humain avec une longue barbe et des pattes de taureau, des yeux partout, un quatuor de mots et rugissements, mugissements et signaux. Nouvelle Jérusalem, le jaspe, les gemmes, l'or, transparent comme du verre, qui lui donne une lumière indépendante des astres, fleuve de vie et ses arbres, toute la ville est un temple. Ruines d'avenir, Smyrne. Chers amis, je vous appelle depuis un faubourg de Rome pour maintenir votre cap et vous méfier des méchants. C'est la crise de l'Empire. L'administration s'égare, il convient de s'entraider. Un second sceau est ouvert, alors un jeune taureau, avec 6 ailes, s'écrie « Viens » et en second cheval, rouge comme feu et sang, monté par un militaire portant l'épée du bourreau. Avec la trompette en ré, une montagne de lave est projetée dans la mer, qui devient comme de l'encre pestilentielle, brûlant les poissons et cétacés, navires en perdition. Et le taureau supérieur confie au second des anges une coupe avec du sang. Or, c'est celui des prophètes, des martyrs et des enfants. L'entier océan vomit tous ses derniers habitants. Et voici encore un ange, déclamant elle est tombée, la puissante Babylone. Toutes les nations viendront la piller dans leur vengeance, jusqu'au jour où ses merveilles ressortiront dans les fouilles. Sauterelles ressemblant à des chevaux équipés, pour la guerre avec visage comme ceux des militaires, mais chevelures de femmes, les dents comme crocs de fauve, avec des queues de scorpions. La nouvelle Babylone, cargaison d'or et d'argent, de pierreries et de perles, de lin, de pourpre et de soie, thuya, ivoire, teinture, la cinnamome, la mome, parfum, la myrrhe et l'encens. Ruines d'avenir, Pergame. Chers amis, je vous fais signe, depuis le fond d'un désert, pour vous redonner espoir. La traduction va venir. C'est la crise de l'Europe.
Tout cela part en discours, avec des grèves partout. Ouvert le troisième sceau, le séraphin constellé appelle un autre cheval, noir comme l'inanition, que monte un changeur qui pèse avec sa fine balance tous les profits illicites. Avec la trompette en mi, tombe du ciel un énorme aérolite embrasé, détruisant maintes espèces. Les eaux deviennent amères comme vénéneuses absinthes, et nul ne peut plus les boire. L'adolescent supérieur, imberbe et peu rassuré, confie à l'ange troisième la coupe du sang des femmes qui dénature les eaux. Les animaux s'empoisonnent et les herbes se dessèchent. Un autre crie que quiconque adore la bête immonde, fait hommage à son image, s'est inscrit dans ses milices, arborant son étendard, portant ses décorations, devra boire son malheur. Un grand dragon rouge-feu, à 7 têtes et 10 cornes, chaque tête surmontée d'un diadème de métal, avec des coups de serpent, crachant des fleuves de bave pour engloutir les espoirs. La ville des empereurs, puis des papes les triomphes, les ruines et les palais, amphithéâtres, forums, obélisques et fontaines, peintures et carnavals, thermes, dômes, colonnades. Ruines d'avenir. Thyatire. Chers amis, je vous avise, du fin fond du Moyen-Âge, qu'il faudrait vous réformer. Ne vous laissez pas abattre, c'est la crise du climat. Chaque année, l'hiver s'allonge et les fleuves ont gelé. Lors du 4e saut, l'aigle salue un cheval, verdâtre comme la peste, disséminant ses microbes sur la campagne et les villes qui deviennent des charniers attendant l'inhumation. Avec la trompette en fa, le soleil perd un bon tiers de sa lumière et la lune aussi, comme les étoiles. Un aigle vient croasser malheur, malheur et malheur à ceux de toute la terre. L'aigle des aigles confie au 4e des anges la coupe du feu céleste qui rend le soleil furieux, foudroyant hommes impies, se répandant en blasphème, cherchant nouvelles idoles. Voici un nuage blanc sur lequel est installé, comme un enfant couronné, tenant maladroitement une faucille aiguisée, ni tristesse ni sourire, exécuteur effaré. Une bête surgissant de la mer avec 7 têtes, 10 cornes et sur ces cornes des titres blasphématoires, semblables à une panthère, mais avec des pattes d'ours et des mufles de grands fauves. Nouvelle Constantinople, Corne d'or, Sainte Sophie, mosaïques et trésors, cela devient Istanbul. Mosquées, marchés et sérails, navires dans le Bosphore, les ponts qui se multiplient. Ruines d'avenir. Sardes. Chers amis, je vous appelle depuis l'université pour vous demander votre aide auprès des archéologues. C'est la crise de la terre. On ne parle plus qu'argent et tout s'envole en palabres. Le 5e sceau brisé, les âmes des égorgés hurlent leurs supplications. Protecteur, êtes-vous là? Vous ne faites rien pour nous. Quand vous déciderez-vous à manifester votre aide? Avec la trompette en sol,
un ange dénaturé ouvre le puits de l'abîme, faisant sortir des criquets dévorateurs, harcelants, mordant comme des sangsues toutes les parties du corps. 5e coupe versée sur palais du gouverneur. Toute l'administration dilapide les papiers, gaspillant toute monnaie. Les policiers s'entretuent dans ténèbres des prisons. Un autre ange alors proclame « Jette ta faucille au sol, c'est le temps de la moisson, pas besoin de travailler, magique elle achèvera, rentrera la paille aux granges et le grain dans les greniers. » Une bête surgissant de la terre avec 2 cornes, rugissement de dragon, faisant descendre le feu du ciel au sol, animant les images de métal, machinerie fantastique. Nouveau Paris se voulant, nouvelle Rome et le pape, enlevés pour couronner l'empereur dans Notre-Dame, arc de triomphe, obélisque, chevaux de Constantinople, pour sa glorification. Ruines d'avenir. Philadelphie. Chers amis, je vous conjure, depuis la ville d'Angers, après plus d'un millénaire, de poursuivre le tissage. C'est la crise du progrès. Tout ce qui semblait si clair est englouti dans la brume. Avec le 6e saut, violent tremblement de terre, et le soleil devient noir comme une étoffe de crin. Les rois, évêques et riches s'écrient dans leur désarroi « Montagne croulée sur nous ». Puis, c'est la trompette en la. Une voix venue des cornes d'un autel d'or recommande, relâche les 4 esprits, enchaînés sur le grand fleuve, capitaine d'une armée d'extermination féroce. 6e coupe versée, pétrifie flot de l'Euphrate, laissant les envahisseurs exterminer au passage paysans et leurs troupeaux, rasant ateliers, châteaux, remparts, implissant canaux. Un ange avec une serpe s'écrie « Les raisins sont mûrs, la serpe vendange seule, et les grappes sont pressées. Le jus remplit une cuve immense mais qui déborde pour fermenter dans les rues. Les oiseaux déchiquetant, les cadavres sur les champs de bataille sous l'éclipse de soleil et dans la nuit, sous la noirceur de la lune, emportant des yeux crevés pour nourrir leurs descendants. Une autre Philadelphie, de l'autre côté des mers, et aussi un nouveau York dans la Nouvelle-Angleterre, avec immeubles de verre et des temples innombrables de sectes et confessions. Ruines d'avenir. Laodicée. Chers amis, je vous salue d'une maison de Lucinge, autre millénaire encore, en vous apportant mes vœux. C'est la crise du futur. Retrouvez vos utopies pour sauver ce qui se peut. Avec le 7e saut, il se fait un grand silence, et le ciel est lessivé par un tourbillon d'écume. Il devient un vaste écran, attendant les projections du cinéma prophétique. Maintenant, trompette en si, s'ouvre le temple du ciel avec fracas de tonnerre, accompagnement de grêle, séismes et tsunamis, révélant une accouchée, mettant au monde un garçon. Enfin, la 7e coupe provoque maintes tornades,
les tours tombent en lambeaux, qu'on retrouve loin de là, le vent feuilletant les pages des évangiles perdus au désert multiplié. L'ange préposé au feu illumine les terrasses par des arcs-en-ciel d'oiseaux pour annoncer l'accalmie. Les vieillards émerveillés reconnaissent leurs enfants sortant d'innombrables tombes. De la gueule du dragon, de la bête et l'antéchrist ont émergé 3 grenouilles qui vont harceler les rois, les puissants du monde entier, pour les forcer aux aveux, recueillir leur démission. Une nouvelle Atlantide, sur une terre nouvelle, au-delà d'un océan, d'années-lumière houleuses, dans une physique aussi surprenante que la nôtre pour les plus savants anciens.